Mae'r cwestiwn yn gofyn i ni ddangos fod y ffracsiwn ar y chwith yma yn hafal i'r 3 ffracsiwn raniadwy ar y dde. Hynny yw bod ni wedi ffactorio'r gwylod a cael 3 ffracsiwn gwahanol, lle mae a, b a c yn gysonion i'w darganfod. A wedyn mae rhaid i ni integru rhain. Felly ddechrau bant, os wnawn ni gyfuno y ffracsiwn ar y dde, felly mae a gyda ni. Os gosodwn ni'r un enwadur a sy'n yn yr ochr chwith, felly mae angen lluosi a. Mae a ar y dechrau dros x minus 1. Felly mae angen i ni lluosi a gyda x minus 4 di sgwario. Mae hwnna'n ychwanegol. Ar gyfer y b, sydd dros x minus 4, mae angen i ni lluosi'r top gyda x minus 1 a x minus 4 arall. 1x minus 4 sydd ar gwylod y b gwreiddiol. Felly, i ddodi fe, i gyfuno fe mewn un ffracsiwn, mae rhaid lluosi top a gwylod gyda x minus 1, x minus 4. A'r c, dros x minus 4 di sgwario, felly yr unig beth sydd angen yw'r x minus 1. A chi'n gallu gweld bod chi'n gywir, os gysodwch chi, os rhannwch chi hwn lan mewn i'r 3 darn, mae'r x minus 4 yn mynd i ganslo, wedi sgwario yn mynd i ganslo, gadael ni dy x minus 1 ar gyfer y a. Ar gyfer y b, mae 1x minus 4 ar ôl dynnu ar y gwylod. Ar gyfer y c, mae x minus 1 yn canslo, x minus 4 di sgwario ar y gwylod. Felly, byddwch yn ofalus beth sydd gyda chi ar y top. A unwaith chi wedi cyfuno'r top, unwaith chi wedi cyfuno 3 ffracsiwn ar ochr dde, am bod ych chi'r un peth ar y gwylod, chi'n gwybod wedyn bod y top y ddau ffracsiwn yn gorfod fo'n hafal. Nawr, mae sawl ffordd chi'n gallu gwneud hwn. Ni'n mynd i gosod x yn hafal i ryw rifau, fel bod ni'n gallu cael gwared rhai o'r llythrennau yna. Gallech chi lluosi fe gyd mas ar ochr chwith, ar ochr dde, a cymharu cyfernodau. Ni'n mynd i wneud cyfuniad o'r ddau. Felly, gosod x yn hafal i 4, a fi'n colli y term yna, achos mae 'da fi 0. Fi'n colli'r term yna, mae 'da fi 0. Felly mae 3 lluosi 4 'da fi ar ochr chwith yn hafal i 4 minus 1, sef 3c ar ochr dde. Felly mae hwnna'n golygu bod c yn gorfod fo'n 4. So ni wedi dod o hyd i un o'r llythrennau. Os dwi'n gosod x yn hafal i 1, cofiwch mae hwn yn gywir ar gyfer pob x yr mynegiad yma, achos da unfathiant yw nid hafaliad. Unfathiant yn golygu bod y ddoi ochr yn cyfateb i'w gilydd. Felly gosod x yn hafal i 1, fi'n cael gwared y ffactor yma. Hwna'n mynd yn 0, felly mae 0 gyda fi yma. Mae honna mynd yn 0, mae 0 gyda fi yma. Felly mae 1 tynnu 4 yn minus 3. Wedi sgwario lluosi a oedd 3 lluosi 1 yn 3 ar ochr chwith. Felly mae gyda fi nawr minus 3 wedi sgwario mynd yn plus 9. Felly plus 9 a yn hafal i 3 a yn hafal i 3. A wedyn naill lle gallwch chi osod x yn 0 i ddau ochr, neu edrych ar cyfernodau x sgwar. Ar ochr chwith does na ddim x sgwar, felly 0x sgwar. Ar ochr dde, ehangu'r bracet yma, bydde a gyda chi gyda x sgwar. Ehangu'r ddwy un, bydde b gyda x sgwar a dim un fyna. Felly mae 0 yn hafal i a plus b. A ni'n gwybod bod a yn treian, felly mae b yn mynd i fod yn minus treian yw na i'w weithio mas. Felly, naill llai, mae'n bwysig bod chi'n cyfuno yr 3 ffracsiwn o dych chi ar ochr dde. Wedyn, edrych ar top y ddau ochr a cymharu y bracedi i gael gweld chi'n gallu cael gwared rhywbeth. A naill llai gosod x yn 0, mae'r un ola, neu edrych ar cyfernodau. Drychon ni ar cyfernod x sgwar. Felly ni wedi dod ar draws
A, B a C. Gallwn ni fod yn ysgrifennu fe gyd mas eto, ond ni'n mynd i goffo wneud ar gyfer B ta beth. Felly yn B, ni angen enrifo integriad rhwng 5 a 7 y ffracsiwn un oedd gyda ni ar y chwith i ddechrau. Felly yn lle integri hwnna, ni'n mynd i integri bob ffracsiwn ar wahân. Oedd da ni treian am A, felly 1 dros 3, lle os y braced x minus 1, minus treian am B, felly 1 minus 1 dros 3x minus 4, a 4 ar gyfer C dros yr x minus 4 disgwyrio. Nawr mae'r ddau derm gyntaf yn mynd i fod yn log ln, integri 1 dros rhywbeth sy'n llinol. Felly yr un cyntaf, gwahanu nhw gyntaf, tynnu'r cysonyn mas. Felly ni'n integri'r un gyntaf 1 dros x minus 1, sy'n mynd yn ln x minus 1 gyda'r treian. Nawr mae'r ln x minus 1, mae fe'n ffwythiant, ond mae differiad y ffwythiant yn 1, felly does dim angen poeni yn o'r model yma. Yr ail un yn mynd yn ln x minus 4, mae'r bracet, differiad y bracet yn 1, felly does dim angen poeni yma. Nawr, y trydydd un, ddim yn ln, achos mae sgwar gyda ni ar y gwylod, felly chi'n dychmygu hwnna, o lawr yma, chi'n dychmygu hwnna fel x minus 4 i'r pŵer minus 2, so felly term llinol i'r pŵer minus 2, yn mynd i fel yn pŵer minus 1 dros minus 1, differiad y braced yn 1 eto, felly does dim angen poeni'n ormodol fyna. Felly na i llai gallwn fel yna, na i newid mewn i mynd ar minus i'r blaen, felly minus 4, a mae hwnna i'r pŵer minus 1, felly minus 4 dros x minus 4. Ni angen cael yr arwynebedd rhwng 5 a 7, felly ni'n dod i'r un ucha mewn gynta, yr ucha yn y bracet, felly'r 7 mewn gynta, felly mae dyn ni treian ln 6, minus treian ln 3, minus 4 dros 3. A gosod 5 mewn wedyn, felly minus, a braced rhag ofn chi cymysgu'r y minus a'r plyses i gyd o gwmpas. Felly minus ln 5 tynnu 1 yn 4, minus treian 5 tynnu 4 yn 1, a mae ln 1 yn 0, a 4 dros 1 dyn ni fyna ar y diwedd. Mae ln 1 yn 0, felly mae gyda ni, chi'n naill gallu cyfuno, gosod y mewn yn y cyfrifiannau a gewch chi y gwerthoedd yn dod mas, neu cyfuno'r logarithmau, mae treian ln 6, mae minus treian ln 3, minus treian ln 4, felly bydde 6 dych chi rannu dy 12 sy'n ln hanner. A wedyn mae minus 4 dros 3 plus 4 yn mynd yn 8 dros 3. 2 y 2 dreian. Mae hwnna'n rhoi chi, maen nhw'n gofyn i chi i 3 lledegol, felly mae hwnna'r un fath a ln 2 i'r minus 1, minus yn dod i'r blaen, felly minus ln 2 gyda ni fyna plus 8 dros 3. Neu lle'r cyfrifiannell neu nid yn eich pen, a wedyn defnyddio'r cyfrifiannell i ddod o hyd i'r ateb i 3 lle degol. A dyna chi'r cwestiwn. Ni edrych ar rai o'r pethau eraill nawr. Mae'r siap y graff, defnyddio autograff, a ni wedi cael siap y graff i ddod mas fel hyn. Ffactorau y gwylo, felly ni methu cael x yn hawl i 1, na x yn hawl i 4, felly mae 2 asymptot yn ni fyna. Ni gael bod fe'n gofyn i chi braslunio fe. Ond dyna beth oedd y graff yn edrych fel, a ni angen yr arwynebedd rhwng 5 a 7. A dde'n dod y 2 pwynt rhywbeth. Felly mae 2 dyn ni ar draws, a bydde lan i fyna yn 2. Felly mae diwedd hwn yn mynd mewn i'r cornel yna, a
hwnna gyda ni hefyd. Felly, wneud hwnna mewn i petrial, chi'n gallu gweld bod yn ateb ni'n weddol cywir. Felly, beth oedd y gwaniaeth rhwng defnyddio'r symbol am hafaledd neu'r y cywerth? Felly, beth yw'r gwaniaeth? Os ych chi'n defnyddio hafaliad gyda dau linell fel yr symbol hafaledd, chi'n gallu symud pethau i'r ddau ochr a maen nhw'n hafal a chi'n angen dod o hyd i'r X fel arfer. Ond os gyda chi 3 llinell, maen nhw'n meddwl bod yr ochr chwith a'r ochr dde yw yr un peth. Maen nhw'n cyfateb i'w gilydd. Mae fe'n unfathiant. Felly dyna y gwaniaeth fyna gan defnyddio'r reina symbol yna. Hefyd, y cwestiwn nesaf, pam o'n i'n defnyddio 2 ffactor wrth gwahanu'r ffracsiynau yma, oedden ni ffactor gyda x minus 1 ar y gwylod, 1 ffracsiwn, a 1 gyda x minus 4, a 1 gyda x minus 4 di sgwario. Pam oedd angen yr dros x minus 4? Wel, gallech chi fod yn... dyna'r ateb yn ni wedi cael, felly oedd yr ochr chwith yn hwnna o'r ochr dde yn hwnna. Lle chi drial unrhyw rif jyst i wneud siwr bod chi'n gywir, a os gosodwn ni mewn x yn 5.7, oedd yr un ochr chwith yn dod yn y rhif yna, a gosod hwnna mewn yr ochr dde, a ni'n cael hwnna hefyd. Felly chi'n gallu gweld weddol sicr bod chi'n gywir yn eich ateb. Felly pam yn arten ni'n defnyddio 2 ffactor, os yw'r ffactor yn ddwbl, pam ni'n defnyddio'r x minus 4 a'r x minus 4 i sgwario. Felly, os ych chi'n cyfuno y 2 ffracsiwn yma, minus 1 dros x minus 1 a plus 1 dros x minus 4 i sgwario, byddech chi yn gorfod cyfuno'r 2 wilod, a bydd angen llosir 1 ar top yr un gynta gyda x minus 4 i sgwario, a chyfo hwnna'n ychwanegol, a llosir llall gyda x minus 1. Ehangu'r braced, ysgwario'r braced, felly mae x sgwar minus 2 waith y canol 8x plus 16, minus hwnna gyda ni plus yr x minus 1, a ni'n cael x minus x sgwar plus 9x plus 1x plus 8x plus 1x yn neud 9x, minus 16, minus 1 yn neud minus 17. Felly dyna beth o'n i wedi cael wrth gyfuno y 2 ffracsiynau. So ni'n gosod term arall, ffracsiwn arall yn ei ganol a fi'n mynd i adael i chi nawr i gyfuno'r yna, a dylech chi cael ateb fel hwn. Nawr wrth edrych ar y 2 bocs yma, dyw e ddim yn sicr i chi os oes angen yr 1 dros x minus 4 yn ogystal ar x minus 4 di sgwario. Mae'r 2 wilod o'r un peth, ond bydde angen yr ffracsiwn ychwanegol o'n ni. Felly, rhag ofn, gallai wastad ddod yn 0, ni'n gosod y 3, a wedyn ni'n defnyddio, gallai un ddod yn 0 os nag os angen yna fe. Ffordd arall gallech chi sylwi hefyd, os ydych chi ffracsiwn gyda rhifau, dim algebra, a eich enwadur ar y gwylod bydd 12 i orffen, gallai fe fod yn 3, rhywbeth dros 3 a rhywbeth dros 12, neu rhywbeth dros 3, rhywbeth dros 4, rhywbeth dros 12 ac yn y blaen. Sawl peth. Felly, chi'n goffo cadw'ch opsiynau chi ar agor. Felly, beth arall dwi'n mynd i wneud nawr, gallech chi fo wedi, os na byddech chi wedi defnyddio yr rhywbeth dros x minus 4, gallech chi, gan bod hwnna'n enwadau'r quadratic, bydd angen i chi ddefnyddio y cyfuniad x a rhif. Felly, gosod bx plus c uwch ben yr un quadratic. Wedyn, gallech chi edrych ar hwnna fel b lluosi x minus 4. Felly, bx minus 4b, felly plus 4b, plus c. Bx plus c, mae hwnna yr un peth. Gwahanu'r ffracsiwn yma nawr, felly mae b x minus 4 dros x minus 4 di sgwario, yn mynd i fynd yn b dros x minus 4, a mae'r
4b plus c dros yr x minus 4 di sgwario yn un cysoni, felly gosod c dash fel hwnna. Felly jyst i chi gael gweld pam i ni'n defnyddio os oes ffactor dwbl dyn ni, bod ni'n goffod dod i fe lawr yn unigol ac yn ddwbl, a rhag ofn.